Bersama saya di channel Sapan Blay, saya akan mengupdate situasi terkini di masjid di KB untuk sembahyang Idul Fitri, guys. Kita akan update, guys. Ini dia situasi terkini, guys. Ini dia, guys, situasi terkini, guys. Persiapan untuk sembahyang Hari Raya Idul Fitri, guys. Situasi padat nih, guys. Kita akan update, guys, situasi terkini. Situasi, guys. Situasi terkini di Masjid KB, guys. Situasi untuk sembahyang Idul Fitri. Situasi terkini mulai ramai nih, guys, untuk sembahyang Idul Fitri, guys. Kita akan update situasi terkini, guys. Situasi mulai ramai ini, guys. Situasi di Masjid KB, guys. Situasi ramai ini, guys. Kim. Oh ya, lama tanya baik. Kurus juga kan kau. Sama lah. Bos, panah. Bapak. Diwan. Oh,
8. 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